출근하러 오세요. 달라진 게 없네. 사람이 앞에 없어야지 우리가.
青海桥站和湖边站立进行愉快。잠시 후면 이 기차는 출간을 통과합니다. 넓게 펼쳐진 초원에는 영국산 미니나 포니가 살고 있고 6월부터 9월까지 3,000동의 라벤더 밭에 보랏빛 물결이 펼쳐집니다. 사계절 꽃이 가득하며 여름부터 가을까지는 야간 개장을 하는 역으로 노을 질 때의 모습이 아름답게 보이는 역입니다. 목장이 보이는 이곳 British Minnie Mouse ponies live on the wide open grassland and purple lakes of lavender spread over the wide area from June to September. It is a station that opens at night in summer with quality flowers from all four seasons. 会乘火车间将展开遍披草的紫色广场，这个车站四季鲜花盛开，夏天也见绿叶。 포레스트파크역은 빈잔디가 펼쳐져 있어 온 가족이 평화롭게 피크닉을 즐길 수 있는 곳입니다. 이 역에는 어린이들만의 세상인 키즈타운과 잔디광장 건너편에는 에코랜드에서만 체험하실 수 있는 only be experienced at Kids Town, a world just for children, at Eco Road, which is located across the street from the Grand Square. Be sure to try the forest, which gives off fresh air throughout the four seasons, as it shows. 生态咖啡厅的生态路，一年四季都散发新鲜空气。 운행 중에는 문을 열거나 자리에서 일어서거나 객차에서 뛰거나 머리나 손을 객차 밖으로 내밀지 마십시오. 리차와 숲의 거리가 짧아 자칫 나무가지에 부딪힐 수 있습니다. 그럼 다음 역인 라벤더 팜역으로 출발하도록 하겠습니다. Did you enjoy your trip at Forest Park Station? Then, 이 지역은 큰 천남성이 두루 분포되어 있는 곳입니다. 큰 천남성은 제주도와 남해안 지역의 기후가 온난하고 습도가 많은 지역에서 자라며 대표적인 유독성 식물 중 하나입니다. These fragments and mosses maintain their greenness throughout the four seasons, making Buckjawers winter bill blue. 或称作深有宽阔的景色，纵观植物的下午就从它结束长河旅行的终点。 잘 만들어.
Put these patterns all in the past now, and finally live like the girl they all see. No more hiding, I'll be shining like I'm born